Hi Lolo, happy birthday, I love you, see you soon. Happy birthday Lola, Cedric Kala. Happy birthday Lolo, Cedric Kala Lolo. Hi Lola, happy 7th birthday and wish ko pa kanimo as mas turo pa nga birthday nga maabot kanimo. Stay healthy, dapat i-care mo pid imo nga health kay duro pa nga memories aton nga mahimo kag mapuli pa sila tita makomplete. Dapat kompleto gid kita nga maguli nga makauli sila dire and wish ko gid kanimo ang tanan-tanan and I just want to say thank you for everything that have you done to us, especially guys ay ikaw gabayad sa shopping namon nga baski ingit-ingit ka na ikaw gabayad guys pero guys hindi man namon nga hindi ka mo mag-order kung wala ka mo kwarta. Yes, tuod din na ina and I just want to say and dagko makuha ko sa pension. Bye lo, thank you, happy birthday, enjoy mo ka lang adlaw, bye bye. Happy birthday pa. Wish ko na more birthday to celebrate, more candle to blow. At saka wish ko na bigyan ka pa ni Papa God ng more life to celebrate para magkasama din tayo sa mga next birthday mo at makompleto din tayo pa. Lagi mong alagaan ang sarili mo pa ha. Dari kaming mga unga mo to love you and to care you always. Happy birthday pa from my family at saka from kay Chikwa, happy birthday din at from sa kambal na nag-greet na din sa'yo, happy birthday pa. Sana maging masaya ka dyan at sa may kaunti kami surprise para sa'yo. I love you pa and happy birthday. Pa, happy birthday! Salamat sa lahat-lahat na mga sakripisyo mo simula sang gamay pa kami sa subong. Kaya mag-ingat ka dyan. Hi ko, happy birthday. Wish lang namin kanimo nga mayad lang imong alawas permi. Magalong ikaw dyan permi ha. Hi ko, happy birthday. Mayad ang alawas permi. God bless.